Mi única Estel, esta carta te irá a resultar extraña, oscura como el laberinto donde el ser pierde el brillo. Luz que conduce a un punto del sueño y tan solo una sombra donde la vaguedad gravita cual retina alucinada por el asombro de su ceguera. Por la tristeza de estar ahí, gritando ante un cosmos inmenso que te dice sigue, sigue, hasta que vuelva a absorberte, hasta que seas mío, esencia del no pensar, esencia del no ser. 30 años de injusticia, de un terror sobrio, quieto como este espacio donde la inutilidad se estanca. Solo se respira un pavor mortecino. No quiero flores. ¿Para qué rodearme de estas bellas formas tan sutiles, elegantes, aromáticas? Son solo una suave mascarada, el insensible sentimiento de la naturaleza ante la vida. Es extraño cómo permite pulsaciones que sobreviven siglos en esas caparazones de tortugas sumergidas. Y también, cómo se da el lujo de adornarse de estas vibrátiles formas de un día. Es aún más extraña la razón, pues nunca, nunca deja de ignorar lo habitual, de insistir en lo incomprensible. Es injusto. Siempre adoré las flores, las damitas de la inocencia y la risa. Ahora no me da lo quiero. Así llorábamos como niñas tontas por las cosas asombrosas o por cualquier estupidez. ¿Te acuerdas del gato Felpa cuando parecía que iba a ahogarse? Al pobre Felpa, de verdad lo casi ahogamos en nuestras lágrimas. ¡Qué tontas! Déjame mirarte de nuevo. ¡Qué hermosa estás, Esther! ¿No traes maletas? ¡No! Quiero renovarme. Decidí que este viaje, tantas veces aplazado, serían unas adorables vacaciones. ¡Qué fábula! Tener tiempo para sentirnos bellas. Cambiar el color del pelo, un tono de mesalina para las uñas, pestañas cocotío, ay, un endiablado traje en sedas de Madame Ming para, ay, en un aromático perfume de femme fatale dejar en mi hombre un fuego perdurable. ¿Qué tal? Sí, te acompañaré. Tendremos tiempo para todo. ¿Qué tal el vuelo? ¡Pánico, Susa! Aún tengo la nube en la garganta. Nunca, nunca podré acostumbrarme al aire. Por lo general, la caída es más estrepitosa. ¡Oh! ¡Pero qué divino jarrón! ¡Tu casa es bella! Un poco sobria para mi gusto. ¡Qué raro que no tengas flores! Perdóname, he tenido tanto trabajo. Me dice que estás de vacaciones. Sí. Sí, vacaciones, ¿no? Entregando papeles. Me va a reemplazar una niña inexperta. Ay. Es difícil. Los reemplazos sofocan. Pero no hablemos más de tecnicismos. Solo te pregunté por las flores.
Un imperdonable olvido femenino. Ay, total, no pongas esa cara de Clitemnestra, como entregando a su Ifigenia para el sacrificio. Por una flor. Odio esas formas vivas que solo adornan la muerte, las odio. Perdona, ni siquiera has llegado y ya me excito con tu presencia. Ha sido difícil y duro no tener con quién hablar. Desde que me separé, las cosas en mi vida han girado 90 grados. Mucho silencio me rodea y estoy tan susceptible a los cambios, a cualquier variación, que no soporto el respiro de las flores, ni su crepitar, ni su aroma. Perdona, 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 tanto tiempo sin vernos. Y en vez de reír, lloro. Y pasar. Luego me cuentas. ¿Qué te molesta que fume? Aún. En el avión, para calmarme los nervios, mi vecino me regaló una revista Vana. Ay, de estas que me fascinan. Mientras más ligeras e insustanciales, más me arroban. Y, ¿cómo te parece que se separa aquella actriz famosa, la de los ojos verdes, la que salió en un bikini naranja flotando en una piscina de sangre en... Sí, Caminos. Ay, y lo triste que me sentí por la muerte del torero, luego de esa corneada en el corazón. No lo conocí, pero después de verlo tanto tiempo, termina por ser como de la familia. Ay, en definitiva, quiero hacerme un look modernísimo. No tanto como el de la cantante de los labios tristes, más tirando a la sensualidad de la Garbo. ¡Qué mundo este! Infinitos reflejos, como si los espejos fueran millones de almas muertas para imitar. Y mientras más nos parecemos al original, más perdemos nuestra identidad, nuestro dolor. Y somos felices con la estupidez fingida. Una mueca, un remedio de muertos famosos. Imagínate que en Londres se ponen en la cabeza un poco de Enrique VIII, aretes Hamlet, pulseras isabelinas, botas trogloditas. Y lo divinos que son. ¡Ay, la vida! Y todo lo que nos depara. Las sorpresas, los cambios. ¡Ay! Solo espero que tanta bulla no vaya a ser la premonición de la hecatombe, la tercera Susa. ¡Ay! ¡No! ¡Tragedias no! ¿Y tú? Estás pálida. Te falta sol, mujer. ¿Por qué no abres las cortinas para que...? No quiero el aire, no quiero luz. Déjalas así, cerradas. ¿Qué pasa, Susana? Vengo a visitarte luego de 10 años de no vernos, de saber de ti solo por cartas. Y te encuentro extraña, huraña, odiando las flores. Esa sobriedad de tu cuarto esconde algo, no sé. Ay, no llores. Perdóname, Susana, perdóname. Estoy nerviosa. Cuéntame de tu tía, la que nos extasiaba con esas paredes de arequipe. Pintadas por el más lumínico de los pintores. Tía Eugenia murió. No. Hace un año. Ay,
Era mi única familia, mi única. La hermosa tía Eugenia murió feliz, dormida del parto. Muerte de dioses, dicen. Me dejó una gran huella y agradezco que haya vivido. Ay, pero hablemos de ti, tus hijos, tu marido. Eres feliz, se te nota. Estás encantadora y plena. No creo necesites cambiarte el corte. Si lo haces, será por distraerte. Aunque mi peluquero, ¡ja! ¡Sensacional! ¡Ah! Charly, en un 2x3 te deja de patio 4 en manicomio. Clínica en el túnel del terror. Feliz me siento de tenerte. Tomémonos un trago. Algo delicado. Compré un bello vino bouquet de años y esencia a tiempos de caballería para brindar por ti, por tu visita. Serán unos días memorables. Eres la misma Susana de siempre. Por ti, por tu eterna felicidad. ¿Qué te pasa? No sé, todo me da vuelta. Recuéstate. Cúbrete con una manta y cuando puedas te preparas un té. No, gracias, no. Ay, no es nada. No es nada. Es un mareo. Solo eso. He estado tan nerviosa. Quisiera descansar. Que no me den estos terribles mareos. Ay, tengo miedo, Esther, al dolor, a los escalofríos, a tener que apretar los dientes para no chasquear de terror. No me hagas caso, Esther, son temores de niña malcriada y tonta, con ganas de que la proteja su amiga, su gran amiga, y la cuide, y le diga con su bella voz de calma: no pasa nada, chiquilla, Susana, no pasa nada. No pasa nada, chiquilla, Susana. No pasa nada. Sí pasa. No puedo tapar el sol con las manos. Nunca lo he hecho. Menos contigo. Tu mirada es niebla, un impenetrable coágulo que tienes que derretir, exponerte al aire, que es el único que da ventisca y calma de brisa. Vine para que fuéramos las dulces y alegres adolescentes de los columpios, la trenza larga, los conos de frambuesa. ¡Ay, no llores! Si algo no soporto, es un brote de histeria injustificado. Y tú eres fuerte, contrólate. ¿Por qué no tomas un baño? No. Un baño con agua caliente. Al final lo terminas con agua helada. Ve, hazlo. No te ensimismes. Ven, si no quieres el agua, te enseñó una rutina fórmula china que aprendí cuando estudiaba las dinastías amarillas, con unas flexiones y unos estiramientos. Quedarás como cotorra lavada y me sueltas ese dramononón que te tiene atorada. Mientras tanto, pon cualquier disco. ¡Ay, la música! Que nos aísle del mundanal y nos inserte en esos organigramas abstractos. ¡Tienes Brahms! ¡Es bello! No. ¿No tienes música? No. ¿No quieres música? ¡Susana! ¿Qué quieres decir con ese no gestual? ¿Qué quieres decir? Susana, estás aquí.
Tómate una pastilla para que tu razón despegue en máquina de mujer inteligente y valiosa. Estar sola no es doloroso. Todos lo estamos. Todos sufrimos. Y todos estamos asustados. Toma el control de tu presente. El pasado fue. Mira las flores. Y mira el paisaje que te ofrece la ventana. O como de la basura pueden surgir estudios poéticos. No has parado de hablar un minuto. En vez de trabajar como historiadora, te deberían sellar la boca en una biblioteca donde te apolille el silencio. Lo que sufrí cuando me contaste que no querías comprarle patines a tu hijo, a Roberto. Te lo confieso, yo le envié los patines en secreto. Cuando me contaste del yeso, qué divertido, pero es inevitable, la piel es dura. ¿Qué tal una infancia sin roturas, ni yeso, ni esparadrapos? Será mejor que dejes de torturarte con tus dinastías chinas. Esos son susurros nazis. Ay, qué sensación de alivio. Qué delicia ser el mago Merlín. Aunque con esos cortes modernos es más bien poco lo que hay que hacer. Ay, qué épocas aquellas, cuando nos caían los bucles. Éramos ensoñadoras. ¡Alicias en el país de las maravillas! Imagínate que le compré a Liliana los cuentos de los hermanos Grimm. Y se rió esa ensulcilla hija mía. ¡Ay! Quería un computador para ionizar marcianos circuiturizados. ¡Ay! ¡Qué horror! El lenguaje perdiendo su poética. Pero hay que dejarlos. Son los tiempos de la bulla y el caos. A ratos pienso en los chicos que son y en su suerte. Te lo confieso, Sosa, que los escalofríos mentales me hurgan. Porque estamos llevando a estos chicos a una pérdida progresiva de la sensibilidad. De todo rasgo de humanismo. ¿O será que soy anticuada y estúpida? Que los veo lejanos de las hadas, los gnomos y todas las criaturas aéreas de la imaginación. Susana, ¿qué piensas? Ah, sí, de los chicos. Que dejarlos. Ni siquiera somos dueños de nuestro corto tiempo. Pensaba que era un abedul, refrescado por una suave brisa nocturna y un rocío plácido de mañana. Si quieres ser un abedul, tendrás que ser el más hermoso. Mira lo que te traje. Una delicada y suave seda. Olvidémonos de nuestros pensamientos y torpes reflexiones. Hagamos compras en línea. Ordenemos a un restaurante un pargo al limón. Compremos un libro en común. Todo el universo comprimido en letras. Seremos felices, mi abedul triste. Esa es la esencia de la felicidad. Te has convertido en la gran consumidora. ¿Lo crees? Solo vivo. Y no precisamente al margen, como una seta. Ya no lloro por amor. Todo es frío. ¿Qué? Nada. Susana. Esther.
no quiero nada contigo, con tus sombras acumuladas. Vine de visita, Susana, a mentirte. Mi vida también aspereza sus días. He deseado que me rastrillen la piel y me atormenten otras luces de dolor. Pero tu vacío sin aire duele. Allá en tu estancia perdura un rasguño. ¿Tú qué te digo? ¿Eres mi dulce amiga? Dímelo. ¿Eres mi dulce amiga? Yo te protegeré del frío, del terror, de esos ojos abiertos, desmesurados. Ciérralos y respira. Como si absorbieras el universo y lo expulsaras hacia una galaxia desconocida. Tengo cáncer, Esther. Me invade. Me llena de neurocursos de muerte. Se aproxima a mí, a mis formas, y me invade como el gran colonizador. Tú, ¿qué te digo? Esther, ayúdame. No quiero vivir. No tengo a nadie. Solo un grito que no apago. Me duele el pecho. Esther, auxíliame. Hace 3 años, ¿no? Me llegó como el anuncio del estío. Nunca fui capaz de confesarlo, ni a ti ni a Jairo. Hice todo lo posible para que se alejara de mí sin dolor y él se fue. Irremediablemente se fue. Dejé de asistir a fiestas, a cine, a teatro, lo dejé todo. Cuando me cogían los dolores, me sellaba como Nefertiti. Es chistoso, no soportó el embate. Afanoso se buscó una beca y de él recibo tarjetas postales en Navidad, en mi cumpleaños. No quería confesarlo, no quiero que sientan lástima de mí, ni tú. ¿Entiendes, Esther, lo que te digo? Para eso te invité. La carta con la cual te cité. Sí. Es un bello trozo de sentimientos abstractos, de dudas, de reflexiones oscuras. ¿Cómo está tu ciudad? La gente ríe, es feliz. Quisiera tanto estar contigo, en tu casa, una temporada y el tiempo de tener y la vida congelar, ver tus hijos, jugar con ellos, sus trenes eléctricos, sus cajitas de música. Sí, te trae algo de niñez, esos colores de frambuesa. Es tuyo, se la das a tu hija, a Liliana. Quisiera abrazarla. Esther, ¿por qué? ¿Por qué? Jairo me decía comemos, luego te mostraré los sitios nuevos de la ciudad.
está bien cambiada. La cal y los lirios son un inmenso jardín de concreto. Se le cubría ejemplar de otrora. Dice Esther, cuando comías en la última despedida, ¿cómo te miró el gourmet? El gourmet, el policía, el mendigo. Produce gastritis aguda. ¿Qué hará la gente, Esther? ¿Qué nos correspondió ser en desgracia? ¿Dónde irán las personas que se pierden en las esquinas con su petredad? ¿Irán a la tumba a poner flores en los sepulcros, a sudar en las canteras, en los intersticios de sus dudas? ¿Jugarán parqués? No me mires así, quiero hacerte reír, escucha. El gordo le dice al flaco, quítate la nariz. Y el flaco llora y dice, no puedo, se me atoró un pie. No tenía hambre. No mientas. No miento. No comiste. No quiero alimentar mi cáncer. Hay métodos. ¿Para qué? Existen. La muerte no. Quimioterapia. Infusores. Procesos químicos. Radiación, voluntad y ganas de vivir. Drogas, dolor, tiempo estancado o eutanasia. ¿Eutanasia? Es una señora triste. Es una feliz señora. No llora, no ríe. Solo decide el porvenir sin acumular recuerdos. Cuando es parca, no estridente, su única compañía, finaliza su estar con delicias de parca y eterna señora. Vive una muerte de parca. ¿Me escucha? De parca. He recorrido infinitos pasadizos de pesadillas, dolores sostenidos con pastillas, medicamentos vanos, consultas, idas, venidas. ¿Para qué? Cuando lo supe, luego de las pruebas, me miré entera, llena de vida. Fue como si la persiana de la noche sellara mi aliento y ahí, en esa dolorosa palabra, cayera un vacío, un algo que carece de sentido, de impalpable sentir. Me inundó la risa, esa risa del absurdo que nos nuble el alma con su aterrador sonido de jaer locos y pavor de risa, luego un llanto. Luego una duda, somos tan débiles, tan frágiles. Cualquier aspaviento nos vuelve cenizas. Por eso los dioses, las reencarnaciones, llenarnos de imágenes fuertes, indestructibles, y nosotros navegando en un sostén de estupideces. ¿Qué quiere? Le dije al médico, ¿qué quiere? Someterme a pruebas de laboratorio, a inyecciones sin fin. Eso merezco.
injusto, doctor. No podría resistirlo. Sé que Hipócrates, con su saber de mago, con su demiurgo pensar, no hará nada. Avanza, avanza con su paso maligno, alimentándose de mí, de mis ansias, reduciéndome a un grito, sosteniendo sus quejidos en mí. ¿Y yo qué? Se me escapa el aire, las flores, las bellas sedas se diluyen y estoy quieta, esperando su visita, su entrada triunfal con vómitos de sangre, arañando paredes, aferrada, metida ahí, en el dolor. ¿Entiendes, Esther, lo que te digo? Quiero morir dignamente, que me mate. Tú eres capaz, Esther. ¿Lo sabes? ¡Es demoníaco! ¿Cómo nos trastoca la vida? Y nos obliga a escuchar barbaridades. ¡Que te mate! ¿Dices bien? Escucho bien. ¡Oh, Dios! ¡Es absurdo! ¡Deliras tú! ¡Deliro yo! ¡Es malditamente enfermo lo que pronuncias! ¡No puede ser producto de la razón! Pero es tu alma la que está destruida. La has dejado que se abandone en laberinto de una soledad insostenible y la alimentas con un rencor malsano de insatisfacciones y dudas. Matarte. ¿En qué oscuro rincón de tu mente nació esa idea? ¿Por qué dejas que el temor y el susto hablen por ti? Soy tu amiga. Soy Esther, la que siempre susurra suaves sílabas para ti. No harás de mí tu asesina. Sí, no abras con desmesura tus ojos. Te duele el término, no. Tu asesina. ¡Qué preciosa visita has coordinado! Hacer de mis vacaciones una temporada en el infierno. Me voy a desconectar, esto no lo aguanto. No, no te irás. No me dejarás aquí sola con la pulsación de la muerte. Te dejaré sola para que pulses tu vida y la halles en la soledad. Por favor. No es este el espacio que yo ansié penetrar. Quisiera que todo fuera distinto. Pero estás empecinada en una atrocidad, cobijada de cólera, de la fiebre, de la sinrazón. Todos somos objeto de la muerte. Es inexorable. Escapar a su destino, adelantándola, es una cobardía. ¿No has pensado en la palabra retrasarla? Lo que implica. Fui de hospital en hospital, conocí caso tras caso, todo. Se renuncia a una indignidad sin fin. Esparadrapos vanos. Ni los rayos con que el hombre conquiste el universo y lo hace avanzar hasta intentar emparentarse con Dios logran evitar que seamos estos
primates desconocidos ante este cruel despojo, ante este vil desprecio de ser unos animales aterrados, sin sostén. Si quieres que sea franca contigo, te digo que el retrasarla con luchas inútiles solo logra rodearnos de un desprecio maloliente, de un vómito nauseabundo, peor que cloaca, peor que la mierda. Vaya, llegas al insulto. Tus reflexiones son una insustancial y desmedida sarta de improperios. Pronosticaron internarme durante meses para determinar qué. Cuando yo me ahogo, eres injusta, irracionalmente injusta, tendrás que hacerlo. No, no lo haré. Lo harás. Sabes que tengo la razón. Estás enferma. Lo estoy. ¿Estás cansada? Lo estoy. Que estoy enferma y cansada de estarlo, lo estoy, ¿ves? La razón me acompaña. No, no quise decir esto. Tal vez la cansada soy yo. El viaje fue pesado. Tomémonos un té. Mañana estaremos más tranquilas. Mañana pensaremos distinto. ¿Por qué? ¿Cómo está? Sin fondo. Siempre caer, bajar hasta ahí. Siempre la I. Y continuar siempre lo mismo, la igual esencia de lo nunca esencial. Y ahí, un día, hace ya tanto tiempo viajé, creí que lo ignoto me recorría, pensé en soñar un paisaje distinto y solo el sol, la nube, la contemplación, estuve rodeada de palmeras, de lunas diurnas, de un espacio feliz con cantos dioserinos, retornar a la sábana, el cuerpo, tu hombre, tu espejo ahí, certero con su Edipo navegante. Era feliz, como la mañana que no piensa en la tarde porque va a ser noche. Y siempre despertar, el gran naufragio de ahora que tengo. Un gran vacío, una ausencia de mí. Tú he escrito, ¿quieres que te lea algo? Hazlo. Ay, no, es estúpido. Hazlo, por favor, hazlo. Imagino sueños y estos me sueñan. Cuando llego a esa, ay, no, nada logra precisar una idea. Así se nos va la vida hasta que la última hoja esté en blanco, la total presencia del color. Pero antes hay que pasar por una gama infinita de matices, también infinitos, y repetirse para mezclar un poco de lágrimas con risas, para hacer un equilibrio de segundos, sumergirnos ingrávidos en las relatividades, unas tormentas hoy, las pesadillas del mañana y ese gran ser, ¿cómo asirlo? Es demasiado injusto que la cultura de nuestros tiempos, de estas hojas contadas, rotas, se basen en un ser sangrante clavado ásperamente sobre un madero. ¿Por qué sembrar nuestra cultura, nuestra forma de decidir el vivir, el morir, sobre una equivocación cruelmente masoquista preparada sobre siglos y siglos de engaño
para justificar lo perverso y enfermo del ser. No, Esther, no me has dado una razón válida que impida formularte mi invitación, que considere monstruoso lo que pretendo. Por el contrario, creo que es una valentía, que es sabia, racional mi decisión de morir y que tú me ayudes como una amiga. Si tuviera una fuerte jaqueca, me traerías un calmante. Tómalo con calma. La afectada eres tú y te dejas llevar por sentimentalismos pasados, obsoletos, medievales. Debes comprender, has estudiado la historia, el devenir de este monstruoso y equivocado ser que se llama hombre, el cual solo ha podido idealizar una carcajada. ¡Déjame! ¡Me confundes! Solo quiero leer tus apuntes y llegar al blanco de lo que quieres decir. Con esa teoría justificarías una guerra atómica. La enferma eres tú. Yo solamente quería... Me hieres, me hieres. Perdóname, Susana, no quise, yo... No, el cáncer es mío, el dolor es mío. Tú eres mi amiga y el cáncer está en tu amiga. Me hables como una política. Qué tonta. Se me enfrió el té por estar confundiéndome en palabras necias. Nada puede justificarse. Los hechos pasan y solo ellos hablan con su contundencia. Es agosto, mes de brisas y cometas. Aún existen esos concursos donde el hombre intenta igualar a los pájaros. ¡De niñas! ¡Qué de colores! Dibujando el aire. Y esas colas son de antes, ¿te acuerdas? Sí, sí, esas colas son de antes. Aún estos tiempos soportan las cometas. Podríamos ir al cerro, nos distraeremos, cambiémonos. Yo te presto cualquiera de mis atuendos, pero antes iremos de compras y nos daremos una tregua digna de la mejor historia. O de cómo unas cometas y unas compras dan tregua a la trágica Susana y a la alegre Esther. Sostenernos más en este cruel infierno. No soy la alegre Esther. Me duele la piel, como si esas flechas de San Sebastián fueran mis poros. Estúpida tregua, cruel, es cruel. Los elefantes van solos a sus tumbas, como grandes dioses, con la trompa caída, esperando que una siempre nada los invada, y se cobijan de soledad y de huesos muertos. Yo quería una visita alegre, para olvidar mis poros pululantes de asco. También soy un ser aterrado. Me miro en el espejo y allí mi imagen con surcos y me digo, ¡Esther! ¿Qué pasa contigo? Pero me lleno de risas y de un rostro plácido. Quise traer a tu casa y llenar de alegría esa orfandad. Me da tristeza sentirte. Porque no dejas que una frágil cometa nos vuele y nos lleve a ese hermoso paraíso de nubes. ¡Qué estúpido! Mira mi rostro, mira mi cuerpo, míralo bien. Cicatrices, lunares, dudas. Poco sabes de mí, lo mejor, lo externo. Es tan corto el placer y la angustia tan eterna
tan infinita. Mi vida no siempre ha sido alegre, hijos alegres, marido alegre. Estamos tan solas las mujeres en el mundo, como una siempre soledad. Pero tenemos que cubrirnos de una piel invulnerable para hacernos dueñas de nuestro destino. ¿Por qué has hecho de este encuentro cloacas? Es injusto que hagas nacer en mí esta sensación de náusea. Me tienes derruida. Basta con tus pequeñeces, con tu triste historia. Es el mundo el que tiene un gran cáncer. Tú eres bióloga, sabes que es inevitable. Ayer fue peste, hoy es cáncer, coronavirus. Mañana será sangre negra la que corra por nuestras venas. Toda una gran teoría aprendida en libros. ¿Qué me importa a mí, carajo, lo que fue o lo que será, si es mi mundo el que está cercado cuando deje de vivir? Y tú, felizmente, me ayudes. El mundo y su historia no variarán un gramo. Te lo suplico, Esther, no hagas un drama. No universalices que hablen tus poros, tus nervios, no tu mente. Si te hablé de tregua, era para relajar un poco las cosas. Ay, no puedo morir como un elefante. No, es mi costumbre. Y tengo un terror, un gran terror. ¡Ja! ¡Terror! He presenciado infinidad de casos, yo misma, que superamos el terror, la angustia, el miedo, el vacío, la soledad, con tenacidad, con la vibración que da la fortaleza. Me gusta mucho la historia de la Redul. Sí, ya te había hablado de eso en otra carta. ¡Qué tonta! Todos lo sabemos. Todo lo que tú digas lo sé. Lo nuevo está aquí. Entre tú y yo, enfrentadas, mirándonos en nuestro presente. Estás inserta en mi laberinto y de hecho el tuyo. Es un capítulo más. Tómalo como un nimio asunto, sin importancia en la historia. Eres vulnerable. Soy práctica. Eres cobarde. Soy lógica. Eres injusta. Estoy sola. Eres mi amiga. Fui tu amiga. Trascender. Lo soy. ¿Para qué trascender? ¿Trascender qué? Estas grandes dudas de vivir. ¿Trascender a qué? Sobrevivir al tiempo, único sostén interminable, discurrir. Estamos insertos como soldados a una naturaleza bravía y a una mente insana, trascendental. Ah, mi bella mariposa de ocasos, qué ingenuo es tu pensar, trascender, cuando somos tan solo invitados a un cruel despojo, a quitarnos la piel cada año, para tan solo sufrir inclemencias y permanecer en el recuerdo de una amiga, de un amante, de una misa celebrando nuestro nombre. ¿A qué vulgar comedia hemos sido invitados como protagonistas? A envilecernos día a día, minuto a minuto, a vengar, celar, a odiar, a herir. Se ríe tan poco y es tan asesina la vida que nos cobra una sonrisa con un borbotón de llanto.
triste, Esther, pero no estoy de acuerdo con las reflexiones que te hago. Quiero contigo tantas cosas hablar. El color del tiempo, la ternura del rocío, un amanecer. Hace ya tanto tiempo, dulce Esther, que nos separamos. Y nuestras vidas distantes. Que es inevitable, amiga, que vengas a visitarme. No quiero flores, no.